Tintin, di mio prima. Yes. Kun Mr. Quintin Di Binagracia, di mio instructor. College days. Thank you, sir. Kun Setans. Yun. Thank you, Kuntigo. Kun Imagination, thank you. Kun DJ Ems Chan, Emerson Chan, thank you. Thank you, thank you, Moy. Ayun. Kun Jessimel Alberto Marso, thank you. Kun Carlos Castillo Jr., thank you so much, Kuntigo, sir. Ayun, manada pa. Kun pareng Mark Ibanez, thank you. Kun Michelle Bolina, UAE. Ayan na UAE, di mo yung classmate. Kun parang Chris, thank you so much. Kun DJ Emdrich, thank you so much, bro. Oo, parami. Kun Sir Babes, Noel Arquiza, thank you so much. Kun Jem Saavedra Tapping, thank you so much. Ayun. Kun Broken Wings Cruz, thank you. Kun Pril Valdez, thank you naman Kuntigo, hello. Kun Sir Ricky, thank you so much, Sir Rick. Jeneline Rogas, thank you. Kun Beshi Alban Ramos Ebo, thank you so much. Kun Sir mga Besh, thank you so much. And syempre, not to forget, kun Aldimio, yes, the best and love radio family, thank you so much. No, lapang. Thank you so much, Beshi. Yalik ya si Tami Tambay, kunika natin. Well, thank you so much. Ayan, Beshi, hindi lang dito shoutout na diyan mo, na Dimio Facebook. Carlo Carino sa Sambo yung bilanto den Dimi Brada na kere disi na Dimi Brada kami to istasyon. Istidi lang to alikay continue yo. El music na yes the best of the day na favorite dito. Besha Lora de Atun na entero pueblo de Zamboanga. 55 minutos siya pasa na hora del alas 4 del tarde. Then taki Beshi si Sponge Cola na disiu kansyon kunwari. Junto pa con Carlo Cariñoso aki na istasyon mga best na kami tan claim kami. Kay kami el number 2 radio station aki na siyudad de Zamboanga. Oh my God. What is the meaning of this? The Millennials Choice. 102.7. The